Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 14, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNDF le CC ṭangtlang in ralhrang an do ding. CNO CNDF ih thucah ropi. Ralhrang pawl an cangvai sual. Ralhrang bom thlaknak in mi 185 an thi. Iran khuapi ah tidai a kang zikte ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNDF le CC ṭangtlang in ralhrang an do ding. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambun in tuihsun ni tiang ralhrang dovawknak fehpitu le mipi hrangin rinsan tlakmi Chin National Defence Force, CNDF le Chin ramkulh Thantlang le Hakha peng sung ih hrambun Chin National Army, CNA telin Chinland Council ralkap pawl cu hmunkhat te ah ṭangtlang in thuneihnak latu ralhrang council pawl do rupro dingin lungkim tlangnak an nei zo, tiah Operation Thuthang pawl in November ni 13 sun ih an simmi cu ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Lungmili Post cun an tarlang. Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council ralkap CC pawl cu hmunkhat ah ralhrang do tlang dingah le rapthlak zetin operation fehpi dingah lungkim tlangnak an nei zo. Chinland Council ralkap pawl cun Chin ramkulh Falam peng Zawlte khua tiang CNDF ralkap pawl an hei thlah tiah theih a si. Operation lam thuthang pawl in an sim dan vek a si le CNDF ralkap 20 tlun pawl cu kap hnih karlak in lungkim tlangnak le a takin ralhrang dovawknak fehpi dingin lungkim tlangnak an nei zo ruangah Chin dothlaknak sualtu pawlkom pawl a simi CNDF le Chinland Council cun hmunkhat te ralhrang do dingin lungkim tlangnak kan nei zo ruangah a rei hlan ah ralhrang do rupro dingin kan timtuah rero lai. Cuih tlunah Falam khuapi kilhim dingin hmalaknak kan nei. Khatlam zawng in kan sim a si le ralhrang kut sungin Falam khuapi kan hum ding. Hi vek ruangah khat le khat lungrualnak a suahpi ko ding, tiah Operation lam thuthang cun an sim. A liamcia October thla cem ihsin Sakai ramṭhen Kali le Tidim khuapi ihsin hmunram nor ralhrang pawl cu Taingen khua an tong aw thluh zo. Cuvekin Weibula ihsin Falam lam pantu ralhrang pawl khal Var kiangkap ah an um zo. Cuih ralhrang pawl khal CNDF le CC pawl an rat do ko ding, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. CNO CNDF ih thucah ropi. Chin ramkulh sungah hrambun in ṭongkam lawng si lo, tuahnak ih langtertu le ralhrang kut sung khuapi la theitu CNO CNDF cun thuneihnak latu ralhrang an do dan, ralhrang an cimih tum dan, ziangtin ralhrang do an tum, ziangvekin hmalaknak an nei ding timi thu le dunglam ihsin dinpitu, thazaang petu le ruahnak petu pawl hnenah a hnuai lam vekin rinsanmi CNO CNDF cun an tarlang. CNO CNDF cun kan revolution damsuahnak ding ih ṭha bikin tuvek harsat caan khalah ke kan kar ding. Duhdawtnak le ram miphun ruatin i ngaihsaktu pawl thlacamnak le a mimal khalin in advice thei ringring. Caan awl nei tam lo caan lawngte a um tiin in vui lonak dingah in theihsak a ṭul. Kan ram le miphun hrangih a ṭha bik dingin tui kan raldonak khal kan fehpi ko ding. Duhvek ih rangin thil kan ti thei lo hmanah pawlkompi tumtahnak a neihmi hlawhtling dingin zuam a ṭul. Tui Myanmar Spring Revolution hi military dictatorship dosuah ih federal democracy rampi din a si. Kan principle ih kan pial lo ding a thupi zet. A lamzin ahcun a phunphun in kan zawh ve cang a um ko ding nain a tawpnak ahcun kan tumtahmi lamzin ihsin khui hman ih kan pial lo ding a thupi zet. Ziangti zawng khal a si le tui dothlaknak revolution hi a hlawhtling tengteng ding timi cu kan ram le miphunpi khal ih a ṭulmi a si. Dothlaknak khuh ding zawng le dawnkham ding zawng ih cangah le cangvainak um lo dingin CNO CNDF cun kan duh a si. Ralhrang pawl an cangvai sual. Mandalay ramṭhen Minchian District, Nuathuci khuapi sung ih khar thluhmi zung tinkim ah ralhrang pawl cun kuthnuai wanṭhan pawl thlah thluh in zung on thluh an tum. Puarthau zetin wanṭhan pawl an thlah. Ralhrang pawl an hnaṭuan nain CDM pawl an kuat lai ah ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do ih nain CDM le ralhrang pawl dung an sip thluh. Ralhrang pawl an cangvai sual rori a si, tiah hmunram um thuthang cun MFP ah an sim. Hmunram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le a liamcia 2020 kum August thla ah Nuathuci khuapi sung ih palik kem, pengkomh zung telin ralhrang pawl umhmun khuarnak pawl cu ṭangrual mipi ralkap pawl in luhcilh in an rak do. Ralhrang kut sung in an rak la thei. Cuih hnuah nain CDM wanṭhan pawl cu Mandalay khuapi sung ih an kir thluh ruangah department thawn a pehparmi zung zaten an khar thluh. Tufang ah Nuathuci khuapi sungah cun ralhrang mal lai lawng an um. Ralhrang pawl cun caan ṭha a la in thazaang mipum an bet aw. A hlan vekin zung hnaṭuannak pawl an thluh sal theinak dingah November ni 13 sun ah Minchian ihsin nain CDM wanṭhan minung 100 hrawng cu ralhrang pawl in kilhimnak an laksak ih Nuathuci khuapi sungah phurh thluh an tum. Cuih ralhrang le nain CDM wanṭhan pawl cu lamzin lailak an thlen ah ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do ruangah hmailam feh nan thei nawn loin dung an sip thluh. Nuaṭhuci khuapi sungah hin dothlengnak sualtu PDF pawl nasa takin an cangvai thei. Anmai control mi ti sehla cu a sualnak a tam zet lo ding. Khuapi sung hmun hrekkhat ah cun ralhrang mal lai an um. Uk awknak le hruai kai awknak khal an fehpi thei lo. Cumi pawl remsal dingah ralhrang pawl cun hrokhrawl cin in timtuahnak an nei. Thazaang mipum khal an bet aw. Ralhrang le an kut hnuai hnaṭuan nan CDM pawl cun pehzom in hna an ṭuan theinak dingah an zuam. A hlanah cun Nuaṭhuci khuapi sung ih department zung pawl cu Mandalay khuapi sungah an ṭhawn thluh. Thu poimawh le zunglam thuhla um a si le Mandalay khuapi an pan. Asinain tu ahcun Mandalay khuapi sung ih ṭhawn awtu vuanṭhan pawl cu ralhrang pawl in kilhimnak an laksak ih Nuaṭhuci khuapi lamah an phurh thluh tum. Asinain ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa tak ih an rak do ruangah khuapi sung an thleng hrih lo. Dung an sip thluh sal. Lamzin lai lakah an hran tang thluh. Nuaṭhuci khuapi sung ih zung an on sal theinak dingah ralhrang pawl cun khualtlawng mawṭaw pahnih khat in nan CDM vuanṭhan pawl cu November ni 11 sun ihsin an phurh thawk. Cuih ralhrang le nan CDM pawl cu Minchian khuapi an thleng thluh zo. Minchian khuapi ihsin Nuaṭhuci khuapi sung ih feh an tum ruangah ṭangrual mipi ralkap pawl cun nasa takin an rak do. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu Minchian le Nuaṭhuci lamzin pehtlaih awknak ah thla thum sung hmunram nor in ralhmai an sial ih vanzam thawn bom thlaknak siseh, duhtawk ih ralthuampi kahnak le bom puahnak khal an fehpi. Cutin October thla cem zawngah a tlun ih pehtlaih awknak lamzin pawl an control sal. Tufangah ralhrang pawl cun Nuaṭhuci khuapi sung ih zung an on sal theinak ding, anmai duh vek ih uk awknak an fehpi theinak dingah a ngah theimi lamzin hmangin hmalaknak an nei. Tufangah Minchian le Nuaṭhuci pehtlaih awknak Ngiaupin, Kanhnawng le Tayakung khua ah ralhrang kawngsil le Titayu Muni hohami Bulsawṭhi pawl an um vekin lamzin kap ih um khuate pawl an luhcilh ih tualsung mipi umnak inn pawl an siatsuah. Nuaṭhuci khuapi sung ih ralhrang umhmun khuarnak pawl cu Minchian District Special Battalion hmin in 2024 kum August ni 10 sun ah ṭangrual mipi ralkap pawl in luhcilh in an rak do ih ralhrang kut sung ralhrang hmunpi pawl an rak la. Ralhrang do awknak an fehpi ṭum ah ralhrang 30 tlun an themfai. Ralhrang nungnak in kaih ngahmi an neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal le raldonak hreihman poimawhmi tamzet an rak laksak ngah. Dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl cun ralhrang kut sung ih Nuaṭhuci khuapi sung ih ralhrang hmun khuarnak pawl an rak la thluh thei nain ralhrang pawl cun cawl lo rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah khuapi sung control thei nawn loin ṭangrual mipi ralkap pawl cun khuapi sung an rak suahsan. Asinain ralhrang pawl cun Nuaṭhuci khuapi sungah department thawn a pehpar awmi zung pakhat hmanh an on thei lo tlunah uk awknak khal an fehpi thei lo, tiah hmunram um thuthang cun an sim. Ralhrang bom thlaknak in mi 185 an thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangah October thla sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 185 an thi. Cuih sungah kum 18 nauhak minung 38 an tel, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi cun November ni 13 zanlam ah thusuah an tuah. NUG pawl ih an thusuahmi sungah cun a tlun ih thusuahnak kan tuahmi hi October thla sung ta lawng a si. Ralhrang pawl hin raldan an buarternak, mawhnak nei lo tualsung mipi an thahnak, raldonak vanzam thawn bom thlaknak, dik lo zet ih mipi kaihnak, tualsung mipi parih dan buarternak pawl an colhsan duh lo. Rapthlak sawn in an fehpi sinsin. Cuih thu cu October thla sung ih kan hmuh theimi a si. October thla khat sungah ralhrang pawl in dan buarternak ṭum 559 an tuah. Cuih sungah raldonak vanzam thawn ṭum 250 bom an thlak. Cuih vanzam thawn bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 185 an thi ih minung 522 pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlakmi pawl zoh tikah Shan ramkulh saklam TNLA controlnak hmunram khalah nitin deuh rori in bom an thlak ruangah nauhak telin tualsung mipi minung 50 an thi. Bom thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah nauhak minung 10 an tel. China ram pawl ih hrawlawknak ruangah le October thla sungah ralhrang le TNLA karlak ih kahcolhnak an tuah hnu ahcun Shan ramkulh saklam ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thla nawn lo. TNLA pawl in hnaṭuanpi a rak si dahmi Arakan Army, AA controlnak hmunram ah nasa takin raldonak vanzam thawn bom an thlak. Cuih bom thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tampi an um tlunah tualsung mipi umnak inn tamzet khal a siat. Ralhrang pawl cu mi burbur ih thahnak le zohmawi lo zet ih tualsung mipi thahnak khal an tuah ih October thla sung lawngah Myanmar ram pumhuap ih mi burbur thahnak ṭum 11 an tuah. Cuih sungah minung 116 an thi. Nunnak liamtu minung 116 sungah kum 18 nauhak minung 16 an tel. Hi nunnak liamtu pawl hi vanzam thawn bom thlaknak telin zohmawi lo zetzet ih an thahmi pawl an si. October thla sung ralhrang pawl in dan an buartermi le milai covo an siatsuahmi pawl zoh tikah raldonak vanzam thawn bom thlaknak, ralthuampi kahnak tlunah dik lo zetin nunau pawngsualnak, kum kim hrih lo nauhak ralkap ṭuanternak, thil ṭha lo rit theih si hmangin mino siatsuahnak, biaknak lam ih hmanmi inn pawl siatsuahnak, dik lo zet ih tualsung mipi kaihnak, tualsung mipi hmuhsuamnak, lo theih lo ih kaihnak, zohmawi lo zetzet ih thahnak pawl khal an tel. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi umnak inn 260 tlun, tlawng inn 24, biaknak lam ih hmanmi inn 18 hnakin mal lo khal a siat thluh. Tuvekin ralhrang pawl in sualsuahnak thawn an cangvaihmi mawhnak nei lo tualsung mipi an thahmi pawl cu theihpitu ah ṭha zetin kan ret. Leitlun ramtin pawl in ralhrang pawl hnen ih hremnak an pek theinak ding, siatsuahnak le thatawng innsang pawl hrang topinak le bangrannak um theinak ding theihpitu kan la. Ralhrang pawl in dik lo zet ih an hmalakmi pawl kan hmu thluh. Ralhrang pawl cun a lem hrilawknak an tuah theinak dingah leilam khal in operation an fehpi ih vanzam thawn bom thlaknak khal tuihlan hnakin an fehpi. Dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang pawl kan cimih theinak dingah ṭangrual in hmalaknak kan neih a ṭul, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi lam cun thusuah an tuah. Iran khuapi ah tidai a kang zikte. Minung ting 10 tlun umnak Iran ram Tehran khuapi ah in ding tithiang ni kua hrang lawng a tan thlang ruangah khuapi ṭhawn dingin timtuahnak an nei rero zo, tiah Iran ramsung ṭuanvo neitu cun an sim. Iran ramsung thuanthu ah a rapthlak bikmi in ding tithiang um nawn lonak, hmunram um mipi pawl tihal ih an umnak le mipi pawl tuarnak pawl zoh tikah Iran ramsung ah nasa takin tidai pam a tlung. Iran rampi kan rak dinnak kum 20 lamah khan tidai ruangah harsatnak kan tong men thei tiah kan rak ruat dah lo. Khuapi sung khal ah nikhat hnu nikhat minung an pung ih an karh vivo vekin hmunram khal kan daih aw nawn lo. Vanruahti a sur lo tlunah tidai a cem vivo ahcun a rei hlanah khuapi kan ṭhawn a ṭul ding. Tui dinhmun ah mipi pawl cun ni kua hrang lawng in ding tidai an nei thlang. Mipi pawl dinhmun in buainak rapthlak kan tong thlang, tiah Iran President Masoud Pezeshkian cun a sim. November ni 11 sun ah Iran hluttaw Pezeshkian cun hi tidai harsatnak kan cinfel theinak dingah cun thuneihnak pawl kan thleng awk thluh a ṭul. Cuih hnu lawngah hi tidai harsatnak ihsin kan luat thei ding. In ding tidai ruang ih harsatnak ruangah Tehran lawng hmanah si nawn loin Iran ram khuapi tum bik a pahnihnak Mashhad khuapi khalah tuih hnu ni thum hrang lawng in ding tithiang a tang thlang. Iran ram sung ih tikhawlnak hleikua pawl kha a kang thluh zo. Iran ram Tehran khuapi ah tidai ruangah kum 6 hnakin mal lo harsatnak kan rak tong zo. Kan nungkum hnakin ruahsurnak khal zatek sungah 40% a tlak niam ruangah tlangpar ihsin a luangmi tidai, leihnuai ihsin a suakmi tidai le poihruak thilthu a thlen ih tidai hman ding kan khawlmi pawl khal nikhat hnu nikhat a cem cuahco thlang. Kiangkap harsatnak hnakin tidai harsatnak kan tong sawn. Harsatnak lakah tidai harsatnak a rapthlak bik. Tehran khuapi sung ih um acozah inn le khuapi sung ih thil poimawh pawl a rang lam ih ṭhawn thluh a ṭul. Cuti a si lo le khuapi thar dinin hmun dang ih Tehran khuapi kan ṭhawl a ṭul, tiah Iran President cun a sim. Mifim thiam pawl ih an sim dan vek a si le Iran ram sung ih tidai suahnak pawl zoh tikah a rei hlan ih kang cih thluh ding an si. A liamcia kum tawkfang ihsin ralrinnak kan rak pe aw zo nain management lam ṭhat lo ruangah ziangkim a siat thluh. A liamcia 2007 kum hnu lam ihsin Afghanistan ih suahthlang lam ih luangmi tidai pawl kha an kang thluh zo. Iran hotu Ali Khamenei kut sung ih sumpai le lonnak lamah mipi pawl cu nasa takin harsatnak an rak tong. Cuih harsatnak pawl cinfel a si theinak dingah ramsung ṭuanvo neitu pawl cun a ngah theimi lamzin hmangin an tawlrel rero nain zianghman san a tlai nawn lo. Hi thu ruangah Iran ramsung thuneitu pawl cun Ali Khamenei parah nasa takin an mawhpuh, tiah mifim thiam pawl cun The Sun thuthang ah an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.